สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับเป็นงานสัมมนากับ SAT นะครับเป็นวิทยาลัยหรือ Polytechnic สถาบัน Polytechnic นะครับในย่านเมือง Calgary รัฐ Alberta นะครับก็เป็นสถาบันที่ค่อนข้างขึ้นชื่อนะครับด้าน Hospitality Culinary นะครับหรือว่าด้าน Business แล้วก็ Technology เองนะครับ Institute of Technology เนี่ยก็จะมีจุดเด่นนะครับสำหรับใครที่ต้องการไปเรียนแล้วจบแล้วทำงานได้หลังเรียนจบเนี่ยก็คือเรียน SAT เนี่ยจบแล้วขอ PGWP ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสถาบันที่ทำงานร่วมกับอุตสาหกรรมทั้งในท้องถิ่นแล้วก็ระดับประเทศอย่างใกล้ชิดนะครับดังนั้นเนี่ยตัวหลักสูตรการเรียนเนื้อหาการเรียนหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราจะได้ไปเรียนในหลักสูตรที่เราไปเรียนเนี่ยก็จะค่อนข้างเน้นนะครับให้เราจบไปแล้วมีสกิลแล้วก็ความรู้ที่จะสามารถทำงานได้ทันทีนะครับเพราะว่าเขาทำงานร่วมกันกับอุตสาหกรรมต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับในการออกแบบหลักสูตรนะครับแล้วก็นอกจากเรื่อง PGWP แล้วก็เรื่องหลักสูตรแล้วนะครับ Calgary ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจถ้าใครอยากไปอยู่เมืองที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากเท่าวันคูเวอร์หรือโทรอนโตค่าของชีพไม่ได้สูงเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเราเรียนแล้วเนี่ยในย่านเมืองเองเนาะก็ยังมีอุตสาหกรรมให้เราได้ไปobserve เข้าไปฝึกงานหรือแม้กระทั่งการทำงานพาร์ทไทม์ก็ยังมีเยอะนะครับแล้วก็รอบๆเมืองเองค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับที่เคยไปมาก็จะเป็นเทรลนะครับมีแม่น้ำมีเป็นเหมือนสายน้ำอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างเป็นธรรมชาติแล้วก็สบายมากเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับในวันนี้ก็จะมีคุณแอนดี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของ SAT นะครับประจำในด้าน Southeast Asia ร่วมพรีเซนต์แล้วเดี๋ยวผมกันจากก็เป็นกันก็จะช่วยทำหน้าที่ในการแปลแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ All right, Andy, let's get started. Maybe you can show us the presentation. Okay. Yep. Thank you so much. Before that, maybe you could please help introduce yourself quickly so the audience know a little bit more about you. Yes. So hello, everyone. My name is Andy, and I'm the regional recruiter from Sait in Southeast Asia regions. Yep. So I'm very happy to get a chance to join this webinar, and I do hope that I could deliver some useful information about Sait, so we could be one of your options when you consider to study abroad, especially in Canada. And I truly believe that study in Canada, become a student, you could be successful here in the future, and it could be a good pathways to be immigrants. Thank you. Thank you. Okay, let's get started. Okay, so so my apologies that I will turn off my videos, and then I will share my screen so that we can have a smooth transitions of the presentations. Yep. So here we are. Okay. I do hope that everyone could see my screen right now, right? Yep. Okay, thank you so much. But we do not see the full screen though. Yeah, now we see the full screen. Okay, that's good. Okay. Yeah, so Sait, we are Southern Alberta Institute of Technologies, and I mean, yeah, so there are so many reasons why you should choose to consider about Canada. So I mean, I don't want to go any deeper, but actually, so Canada, of course, we provide, I mean, very good education quality when you compare with other countries like US, UK, Australia, and of course, the cost of living and the tuition fee is quite, I mean, reasonable. I mean, when you compare with other countries, and Canada is still a stable, open, and welcoming countries for everyone, and especially for international students to experience and study abroad here. And of course, one thing I do believe that a lot of students, maybe from Thailand, would like to choose Canada as a study destination is because there will be a lot of immigration opportunities here as well, and especially about post-graduate work permit and things like that. So our Sait, we are located in Calgary. So Calgary is the biggest cities of Alberta province. So we are located in the western part of Canada. And I have to say that Calgary is the 4th largest cities in Canada in general. So maybe a lot of you guys have heard about like Vancouver, Toronto, or Montreal before, but you may have not known. So what exactly Calgary is and how it is. So it is a big cities or small towns, things like that.
So I would like to let you watch a short videos about Calgary. Let me take you on a quick tour of Calgary. First thing you'll notice, the skyline. With the mountains in the background, it's good. You'll probably take a picture. As you move towards the inner city, you'll feel its culture, the varying neighborhoods. You'll see art. Something will jump out at you. Oh, I should check that out, you might say to yourself. Welcome to Calgary. The place is bustling. Yeah, see, most people are surprised when they get here. They expect something a little more, rustic. Anyway, settle in. You've got a million different things to do, people to meet, places to see. Start with a little food maybe. Check out the culinary scene, a lot of options. Some of the best restaurants in the country are here. Feel like partying? You more of like a dive bar type, or you want to hit the club? We could do a beer hall or billiards, live music, whatever you want, we got you. There's major events year-round, pro sports, live music. Major acts come through here constantly. There's something going on every night. If you're a morning person, maybe get up early and take in some of the great outdoors. The city's covered in pathways, the longest paved urban pathway system on the continent, in fact. It's over 1,000 kilometers, or around 620 miles if you don't speak metric. So go for a ride, hit up a park, go fishing right downtown if that's more your thing. The inner city's got beautiful outdoor spots, and then there's like the outdoors. Head west about an hour, and you'll find yourself right here. Yeah, remember to breathe. See, Calgary's got the unique pleasure of being a major metropolitan city while also being a stunning outdoor destination. All the arts, culture, events, dining, and nightlife surrounded in the most beautiful, most fun mountain and park areas that ever graced your eyes. And look, I don't know exactly what you're looking for or what your idea of a good time is, but what I do know is that you will find it right here in Calgary. Try us. Be part of the energy. Okay, so as you can see from the video that I have shown you, so Calgary is a big and vibrant city. So it's pretty similar to cities like Toronto or Vancouver. So Alberta province, I truly believe that it's still a welcoming environment for everyone to come and study an immigrant in the future. So I mean, Andy, maybe I can make a quick summary of the past presentation real quick in Thai language. Would that be okay? Okay, that's okay to do that. Yeah. Okay, thank you. ก็อาจจะไฮไลท์เรื่องสำคัญนะครับที่พูดไปก่อนหน้านี้นะคือจริงๆแล้วเหตุผลว่าทำไมแคนาดาถึงน่าสนใจเนี่ยคิดว่าหลายๆคนอาจจะมีความเข้าใจอยู่บ้างแล้วนะครับถึงเข้ามาในงานนี้เนาะแต่ว่าอยากจะไฮไลท์นะครับว่าตัว Calgary เองเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นลำดับที่4ในแคนาดานะครับก็คือรองลงมาจากเมืองอื่นๆที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อกันนะพวก Vancouver Toronto นะครับแล้วก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับCalgary มันก็มีตัวเมืองของมันนะครับที่ใหญ่ที่สุดในรัฐอัลเบอร์ตานะครับแล้วก็รอบๆเมืองก็จะค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็เดี๋ยวแอนดี้น่าจะพูดถึงตัวรัฐอัลเบอร์ตาอีกทีนึงครับ Okay, let's talk about the Alberta province. Okay, thank you. So Alberta's, I mean, there's so many opportunities for you, I mean, to work during our study and after graduations. So basically, if you are a Sait student, I mean, you are eligible to work, I mean, unlimited time for on-campus job, and for off-campus job, you can work 20 hours per week during the semester time and 40 hours per week during the semester break, like summers. And of course, after graduations, all of our international program are eligible for post-graduate work permit. So it means that you can stay up to 3 years to find job after graduations. And if you could find a permanent and full-time jobs from eligible employers here in Alberta, you are, I mean, you have a chances to, I mean, immigrate in Alberta as well. And for the cost of living, I have to say that it's quite reasonable. So normally the cost of living is around 800 Canadian dollars per month. And when you study in Alberta, you will receive free universal healthcare support from, I mean, from the Alberta government. So it means that you could save around 1,000 Canadian dollars per year. Yeah. ก็พูดถึงตัวอัลเบอร์ตาเองเนี่ยอาจจะเป็นรัฐที่มีความน่าสนใจอยู่นะครับในเรื่องของค่าครองชีพนะครับค่าครองชีพก็จะไม่มีเซลล์แท็กของรัฐนะครับแล้วก็ค่าครองชีพในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับก็จะอยู่ประมาณ800 ถึง 1,000 เหรียญนะครับเทียบกับเมืองใหญ่อย่างวันคูเวอร์โทรอนโตก็ถือว่าประหยัดกว่าพอสมควรนะครับแล้วก็อีกอย่างที่น่าสนใจเนี่ยก็คือที่อัลเบอร์ตาเนี่ยก็จะมีเป็น
ประกันนะครับสุขภาพของรัฐนะครับที่จะคอยช่วยใช้จ่ายช่วยลดค่าใช้จ่ายเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับให้เราได้นะครับซึ่งก็อาจจะประหยัดไปได้ปีละกว่าประมาณ1,000 เหรียญแต่ว่าเอาไว้ถ้าคล้ายๆกับรัฐอื่นครับก็คือถ้าเราไปเรียนนะครับที่ SAIT เนี่ยเป็นfull time student นะครับก็สามารถทำงานระหว่างเรียนใน SAIT ได้ไม่จำกัดชั่วโมงนะครับถ้า SAIT เป็นผู้ว่าจ้างแต่ถ้าไปทำนอกแคมปัสนะครับก็คือทำงานข้างนอกเนี่ยระหว่างที่เรียนทำได้สัปดาห์ละ20 ชั่วโมงแล้วถ้ามีเบรกก็ทำได้สัปดาห์ละ40 ชั่วโมงอย่างเช่น summer break นะครับแล้วก็เรียนจบแล้วนะครับช่วงที่ถือ PGWP คือใบอนุญาตทำงานหลังเรียนจบเนี่ยก็ทำงาน full time ได้ตามปกติเช่นเดียวกันครับ alright Okay, thank you. So here's the table that I would like to demonstrate about how you could save money when you study in Alberta. So basically, when you buy any goods or service in Canada, so of course, in every places you have to pay extra for the federal taxes, which is 5%. But for provincial sales taxes, but in Alberta, that would be 0. So it means that, for example, if you go to a restaurant, you buy dishes that cost you like $10, for example. So in Alberta, in total, you have to pay like $10.5 for that dishes. But if you go to other provinces, so it's much more higher. So it means that you may have to pay like 11.3 or 11.2. So you can see the difference. And of course, so if you buy many things or if you buy goods with greater values, so you definitely can save money when you study in Alberta. พูดถึงตัว tax rate ที่เป็น tax สำหรับการซื้อขายทั่วไปนะครับในรัฐต่างๆก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบให้เราดูนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมี tax 2 rate total คือยอดรวมนะครับแต่จะมี tax 2 rate provincial ก็คือ tax ของรัฐบาลประจำรัฐนะครับซึ่งรัฐ Alberta เนี่ย provincial rate ก็คือ0นะครับแต่เราจะต้องจ่ายนะครับ federal tax ก็คือตัว tax ที่จ่ายให้กับรัฐบาลกลางนะ 5% ไอ้ 5% เนี่ยทุกรัฐต้องจ่ายเท่ากันหมดนะครับแต่ว่ารัฐบาลประจำรัฐเนี่ยตรง provincial rate เขาไม่สิทธิ์กำหนดได้ว่าจะเก็บหรือไม่เก็บแล้วก็เก็บเท่าไหร่นะครับ Alberta เนี่ยก็จะไม่มีprovincial rate นะครับแต่ว่าจะมี federal tax ที่จะเก็บ 5% นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อของทั่วไปนะครับภาษีที่ต้องจ่ายให้รัฐบาลก็อยู่ที่ 5% นะครับก็จะประหยัดกว่ารัฐอื่นๆโดยเฉพาะตัวเลือกที่อาจจะเป็นอย่าง BC หรือ Ontario นะครับที่อาจจะเป็นที่นิยมในตอนนี้เนาะ alright Okay. And yeah, of course, so besides to save money, you can earn a summer money as well to cover some part of your living expense when you study in Canada and in Alberta. So as you can see on this table, so Alberta province, if you find, for example, part-time jobs, so you will get paid a minimum of 15 Canadian dollars per hour. So basically, this is a very good grade. In the average when you compare with other provinces in Canada. ก็อันนี้จะเป็นส่วนของค่าตอบแทนขั้นต่ำรายชั่วโมงนะครับในแต่ละรัฐเนาะซึ่ง Alberta เนี่ยก็อยู่ที่15 เหรียญต่อชั่วโมงณตอนนี้นะวันนี้นะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วค่าตอบแทนต่อชั่วโมงก็แทบจะไม่ได้ต่ำกว่า BC เลยหรือเผื่ออาจจะสูงกว่า Ontario ด้วยแต่ตอนนี้ Ontario อาจจะปรับแล้วนะครับก็ได้ประมาณ15 ชั่วโมงต่อ15 เหรียญต่อชั่วโมงก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ Okay. Yep. So Calgary, I have to say that currently we have like 1.5 million people living here in Calgary, and Calgary is a big city and vibrant with very good, economic development in terms of GDP per capita, as well as in the past. So you normally heard about Calgary that we only focus about like oil and gas industry or mining industry, but that's not the case anymore for the current situation. So we diverse our economy into many fields like business, health science, hospitality, IT, and other services. So it means that you could find jobs in many fields, and we do still see growth in every in various subjects. Despite the COVID-19 situations, and of course for the wages. So if you could find a full-time jobs in Calgary, so you might get paid around like 30 Canadian dollars per hour, and in total you can earn like 60,000
Canadian dollars per year. So it should be a good start for you to settle down here in Canada. โอเคก็อาจจะสรุปประเด็นสำคัญนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราพูดถึง Calgary ถ้าใครเคยที่ยินเกี่ยวกับ Calgary มาก่อนอาจจะคิดว่ามันเป็นเมืองสำหรับอุตสาหกรรมด้านทรัพยากรธรรมชาติอย่างเช่นน้ำมันหรือว่าพวกแก๊สต่างๆใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยก็ เป็นข้อมูลที่อาจจะเป็นช่วงสักประมาณ30 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยตัว Calgary เองก็ diversify อุตสาหกรรมของเมืองเองมากขึ้นนะครับตัวแก๊สกับน้ำมันเนี่ยก็อาจจะยังเป็นอุตสาหกรรมหลักอันหนึ่งเนาะแต่ว่ามันก็จะมี business sector healthcare แล้วก็อื่นๆเองมากมายที่มันก็เติบโตขึ้นในปัจจุบันนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสด้านการงานก็จะมีหลากหลายเซกเตอร์ไม่ได้โฟกัสไปแค่อุตสาหกรรมดั้งเดิมของเขาเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดในปัจจุบันหรือว่าการเปรียบเทียบข้อมูลก่อนหน้านี้เนี่ย Calgary ก็เป็นเมืองหนึ่งที่มีอัตราค่าตอบแทนในการจ้างงานให้กับบุคคลทั่วไปเนี่ยคือ average คือค่าเฉลี่ยเนี่ยค่อนข้างสูงแทบจะเป็นลำดับต้นๆหรือลำดับที่1ของแคนาดาเลยก็เป็นได้นะครับอย่างที่เราเห็นในตารางนี้เนาะนี่เป็นการเทียบนะครับอัตราไม่ใช่อัตราการจ้างงานแต่ค่าตอบแทนที่ผู้ทำงานจะได้นะครับหลังจากแบบในเฉลี่ยในแต่ละเมืองสำคัญนะวันพูดมอนทันแคลการีอะไรอย่างเงี้ยครับจะเห็นว่าแคลการีก็เป็นเมืองที่มีค่าตอบแทนให้กับคนทำงานนะ Okay. Yep. So so basically there's some kind of demand that we have seen in the future. So for jobs in Alberta, it will be a lot of things about like IT, finance, manufacturing, logistics, and other things about like clean technologies or clean resources. Yeah, so those things we do still job prospect in Calgary. And of course, so Calgary, I have to say that it is a big city, so we have a very good public transportations. And I mean, a majority of the population here are local Canadians. So it means that you could have a chance to, experience local culture and make friends with a lot of Canadians. And of course, Calgary also have a lot of shopping center, and restaurant, hotel, resort, and a lot of, how to say, things to entertain inside and outside of those cities. So basically, there's a lot of things for you to explore in these cities. ตัว Calgary เนี่ยก็เป็นเมืองที่ประชากรส่วนใหญ่อาจจะเป็นโลคอลนะครับคนต่างชาติอาจจะมีแต่ก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากเท่าวันคูเวอร์หรือโทรอนโตนะครับอีก2เมืองใหญ่เนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้สไลด์ที่อันดีให้ดูก็จะเป็น Job on Demand ก็คือสายงานที่เป็นที่ต้องการในอุตสาหกรรมใน Calgary นะครับแล้วก็พูดถึงระบบขนส่งสาธารณะหรือ transportation เนี่ยก็คือที่ Calgary ก็มีรถขนส่งสาธารณะนะครับให้ใช้ตั้งแต่สนามบินมาย่านในเมืองเลยครับหรือแม้กระทั่งในเมืองเองก็มีรถไฟมีรถสาธารณะให้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีรถส่วนตัวนะครับค่อนข้างสะดวกเลยเนาะแล้วก็ประชากรส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นประชากรที่อยู่ในช่วงวัยแบบวัยรุ่นวัยทำงานอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นอกเมืองนะครับตัว Calgary เองก็จะมีกิจกรรมทางธรรมชาติต่างๆให้ทำเป็น outdoor activity ค่อนข้างเยอะนะครับก็สามารถใช้ชีวิตได้ทั้งแบบในเมืองหรือจะไปเที่ยวธรรมชาติเนี่ย Calgary ก็ accessible ทั้ง2อย่างนะครับ alright okay yep okay so before I'm going to give you a presentation about Sait, so let's watch a short video about Sait as well. From the Rocky Mountains to the greatest outdoor show on earth to Canada's pastime, music history, amazing architecture, and Olympic moments, Calgary is more than oil and gas. Sait. Founded in 1916 with 11 students and borrowed equipment, to a world-class applied education institute where innovation is a daily practice. The Southern Alberta Institute of Technology. Welcome to Sait.
Okay, so Sait, I have to say that we are kind of the very first Institute of Technologies in Canada, and we were founded in 1916 with a very long tradition of history to provide education for, local and international students in Alberta. So currently we have around like nearly 20,000 full-time students starting here at Sait. And of course, our focus is about providing career-oriented program. It means that during the time you study here, you will learn hands-on knowledge, as well as you have a chance to learn from our faculties, from our teachers, so they are professional in the field that they teach. And you have a chance to do applied projects, apply research, as well as a lot of chances to do co-op and internship during study here at Sait. And currently our graduate employment rate is 91%. ตัวเศษเองนะครับเราจะพูดถึงข้อมูลสำคัญเนาะก็คือเป็น Polytechnic หรือว่าสถาบันเฉพาะทางด้าน Institute of Technology นะครับแห่งแรกในแคนาดานะครับแล้วก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1961 นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับณเวลานี้เนี่ยก็จะมีนักเรียน full time ทั้งCanadian แล้วก็ International Student นะครับไปเรียนอยู่ที่ปีละประมาณ 20,000 คนเนาะการเป็น Institute of Technology นะครับอย่างที่เกริ่นไปเนี่ยมันเป็นหลักสูตรมันเป็นสถาบันที่เปิดสอนหลักสูตรการเรียนที่โฟกัสไปในการเทรนให้เราจบไปแล้วสามารถไปทำงานในด้านที่เราเรียนมาได้ไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือทักษะในการทำงานจริงเนี่ยเขาก็จะโฟกัสไปในตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ SAT เป็นสถาบันที่จบแล้วขอ PGWP ได้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอัตราการจ้างงานของนักศึกษาที่จบจาก SAT ในการเข้าทำงานต่อเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 91% นะครับ Here's some picture about Sait. As you can see, so we put a lot of things to invest in our state-of-the-art facilities, and I have to say that we are very close to the downtown of Calgary, so close to Sait. There's one train station, and it takes you only 2 stops to travel from Sait to the downtown. I think it takes like 10 or 15 minutes, so it's very convenient for you to go for shopping or to do part-time jobs and things like that. อันนี้เป็นรูประบบขนส่งสาธารณะด้วยรถไฟในแคลการีนะครับมันจะมีสถานีที่จอดที่ SAT แล้วก็น่าจะไปต่ออีกสักประมาณ 2-3 สถานีก็จะถึงตัวดาวทาวน์ดังนั้นถ้าเราจะเข้าไปทำพวกพาร์ทไทม์จ็อบในดาวทาวน์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เดินทางได้ค่อนข้างสะดวกครับ Okay. And currently at Sait, we have nearly 3,000 international students coming from different countries. And of course, the majority are still Canadians. So if you go to a classes, so you will make friends with, not only international students, but also mostly Canadian students. And of course, we support students with a lot of things about like academic support, cultural counseling, or even things about how to renew your study permit, how to apply for post-graduate work permit and things like that. And currently our tuition fee is kind of varies. So if you study something like college diploma or certificate, the tuition fee could be 18,000 to 20,000 Canadian dollars per year. But if you study bachelor degree, it could be 22,000 Canadian dollars per year. ก็สำหรับการไปศึกษาที่ SAT ของนักศึกษาต่างชาตินะครับปัจจุบันSAT เนี่ยมีนักศึกษาต่างชาติที่เข้าเรียนนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าคนเนาะซึ่งคิดเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ยังเป็นนักศึกษาที่เป็น Canadian student นะครับการที่เราไปเรียนก็เราจะมีโอกาสได้เจอทั้งเพื่อนจากนานาชาติเนาะแล้วก็คนที่เป็น local Canadian นะครับแล้วก็มี International Center นะครับที่เป็นแผนกนักศึกษาต่างชาติที่จะคอยช่วยดูแลเราตั้งแต่ประถมนิเทศในการปรับตัวเริ่มต้นการใช้ชีวิตที่นักศึกษาที่แคนาดาเนาะการช่วยปรับตัวในเรื่องของปรับตัวทางวัฒนธรรมอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าการวางแผนการเรียนรวมถึงเรื่องของการช่วยในการที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับ immigration ต่างๆโดยเฉพาะนะครับเรื่องของการต่ออายุ study permit หรือว่าการต่ออายุวีซ่านะครับแล้วก็การที่เราจะมีโอกาสทำงานหลังเรียนจบได้นะพวก PGWP หรือการหางานตรงนี้ก็จะมี support ตรงนั้นด้วยครับแล้วก็ค่าเรียนนะครับที่เสร็จเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 18,000 เหรียญสำหรับหลักสูตรดิโพลมานะครับต่อ1ปีนะครับแล้วก็ถ้าเรียนเป็น Bachelor Degree หรือปอตรีนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 22,000 เหรียญนะครับแต่หลักสูตรอาจจะแตกต่างกันเนี่ยอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ Okay.
Yep. So, I mean, besides study, so Sait, we have very small class sizes, so which is normally like 20 students per classes. And of course, currently we have like thousands of industry partners that cooperate with Sait in terms of how we could improve our teaching materials, our teachings, how to say, knowledge that we would like to give for students, and of course, a chance to connect students with employers in Calgary to do, co-op work placement or even find entry-level job after graduations. And currently, I say so, we try to provide a lot of things about like bachelor degree, diploma, certificate. So all of this will require students to have high school completion at least, and you have to, attend IELTS score with a 6.0 overall and no band below 6. สำหรับหลักสูตรการเรียนที่เซตนะครับก็จะเปิดสอนตั้งแต่ป.ตรีนะครับคือดีกรีนะครับดิโพลมาก็เป็นหลักสูตรที่ส่วนใหญ่จะเรียน2 ปีเนาะ Certificate จะเรียนประมาณปีหนึ่งนะครับแล้วก็คนที่จะไปเรียนที่เซตได้เนี่ยก็จะต้องจบม.ปลายแล้วนะครับก็คือม.6นะครับหรือเทียบเท่านะครับแล้วก็คนที่จะไปเรียนที่เซตเนี่ยจะต้องมีผลสอบระดับภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเซตเนี่ยจะใช้ IELTS ที่ 6.0 นะครับแล้วก็คะแนนแต่ละด้านต้องไม่ต่ำกว่า 6.0 You mentioned IELTS 6.0 overall and no band below 6.0 right? Yes, IELTS overall 6 and no band below 6 as well. Yeah. Okay, that's good. So currently at Sait, we will have in total of 9 academic schools. And now I would like to go through some key program for each school that you could understand about Sait. So first of all, it's about School of Business. So of course, we do have bachelor program about that. And we also have diploma program. And as you can see from this table, so we will have in total of 6 major, could be about supply chain, marketing, management, accounting, finance, and HR. So those are very good, major that you could consider when you study about School of Business. And we have seen the student when they study here, they have a chance to do projects with a lot of good companies like Ernst & Young's, Deloitte, Walmart, Home Depot, or other companies like Scotiabank or TD Canada. So we have seen the graduate employment rate for this program is 90%. With their starting median salaries is 50,000 Canadian dollars per year. อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรมการเรียนด้าน business นะครับก็อย่างที่แจ้งไปก็คือเขาค่อนข้างให้ความสำคัญในการร่วมมือกับ industry ก็คืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็คนที่จบไปเนี่ยก็มีโอกาสในการทำงานนะครับหรือว่าอัตราการจ้างงานเนี่ยค่อนข้างสูงเนาะก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ไฮไลท์ของเซตนะครับแล้วก็ค่าตอบแทนเฉลี่ยของนักศึกษาที่จบไปนะครับต่อปีก็จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 เหรียญนะครับ Okay. For the School of Hospitality and Tourism, we do have the same things like we have bachelor degree and we have diploma as well. So if you want to study something about cooking, we have like baking and pastry art and culinary art as well. But anyway, so for the hospitality and tourism, we do have also a lot of separate majors that you could choose to study and be excel. So basically, when you study, in the School of Hospitality and Tourism, you will learn from our lectures. So they are professional cook and professional manager in these fields. So they have a lot of experience to work in hospitality and tourism field for global and 5-star hotel, resort, or restaurant on the world. So definitely you get a chance to do practice first at Sait, student-run restaurant and hotel simulations first, and then we will get you placement with other real companies in the future. So currently for Sait, I have to say that from Calgary, it takes you only 1 hour to many, famous sightseeing places like the National Park of Banff, Lake Louise, Jasper, Rocky Mountains. So these places, attract millions of tourists coming every year from Canada and outside Canada as well. So definitely there will be a lot of jobs in these positions. Yep.
จริงๆอีกหนึ่งไฮไลท์โปรแกรมที่น่าสนใจที่สุดนั่นก็คือ hospitality and tourism เนาะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการทำอาหารของข้าวหรือของหวานนะครับที่เซตมีเปิดสอนนะครับแล้วก็สายงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลการจัดการการท่องเที่ยวการโรงแรมนะครับการบริการนะครับตรงนี้ก็จะมีเปิดสอนเหมือนกันแล้วก็ไฮไลท์ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าอันที่หนึ่งนะครับผู้สอนก็จะเป็น professional chef นะครับคือคนที่ทำงานในภัตตาคาร5 ดาวหรือโรงแรม5 ดาวต่างๆนะครับก็จะมีส่วนนี้มาสอนให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาเลยเนาะหรือว่าพวกที่ทำงานด้านการจัดการในโรงแรมต่างๆนะครับก็มีความรู้แล้วก็ประสบการณ์เฉพาะทางด้านนั้นๆเป็น expert มาสอนเรานะครับแล้วก็อันที่สองนะครับก็คือแคลการีเนี่ยย่านรอบๆเมืองออกไปนะครับออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่ว่าจะไปบันฟ์หรือว่าไป Rocky Mountain หรืออื่นๆเองนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ไม่ว่าคนจากแคนาดาหรือต่างประเทศจะนิยมกันไปเนาะแล้วก็ทำให้เนี่ยถ้าเราเรียนจบหรือว่าเราทำโคออปแล้วเราจะไปทำงานช่วงโคออปหรือหลังเรียนจบเนี่ยมันก็จะมีสถานที่เหล่านี้ครับที่จะรองรับเราในการจ้างงานอยู่ด้าน hospitality แล้วก็ tourism นะครับรวมถึงด้านอาหารด้วยนะครับ Okay, yes. So that is the thing. And first, next one is about School of Energy. So we will focus something about like petroleum engineering and things about like chemical engineering or electronics. So because I mean, how to say, oil and gas industry is, I mean, it is a big important factors in the Calgary economics. So basically, I have to say that students will have a lot of chances to do research with huge company in these fields like BP, Spartan, or Shell. So they could be excel in these fields. So I would like to say that the graduation employment rate for the School of Energy is 87%, with the starting median salary is around 55,000 Canadian dollars per year. And I forgot to include information from the School of Hospitality as well. So the graduation employment rate is currently 94%, with the starting median salary is around 45,000 Canadian dollars per year. ตัว hospitality school นะครับไม่ว่าจะเป็นสาย culinary baking and pastry หรือว่า tourism hospitality เนี่ยอัตราการจ้างงาน well for hospitality school you said how many percent is the graduation it's 94% with the starting median salary is 45,000 Canadian dollars. Yeah. โอเคก็จะอยู่ที่ประมาณ 94% นะครับอัตราการจ้างงานหลังเรียนจบเนาะแล้วก็ starting salary ก็คือค่าตอบแทนเฉลี่ยต่อปีก็จะอยู่ที่ประมาณ 45,000 เหรียญนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะคือแคลการีเนี่ยดั้งเดิมมันเป็นอุตสาหกรรมด้านน้ำมันแล้วก็แก๊สเนาะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะไปทำงานเกี่ยวข้องกับวิศวกรรมด้านพลังงานนะครับก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญของแคลการีดังนั้นโอกาสในการทำงานด้านนี้ก็จะมีอยู่ค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดิโพลมานะครับที่เซตมีเปิดสอนนะครับเกี่ยวข้องกับ engineering เนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสายงานนะครับที่อัตราการจ้างงานแล้วก็ค่าตอบแทนเฉลี่ยก็ค่อนข้างสูงเดี๋ยวผมขอถามแอนดี้อีกทีนึงนะครับ so for the engineering school or school of energy what is the median average? Oh yeah, so it's 87%. With the starting median salary is around 55,000 Canadian dollars per year. Yeah. โอเคก็สำหรับโรงเรียนในกลุ่มนี้นะครับก็จะมีค่าตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 55,000 เหรียญต่อปีแล้วก็อัตราการจ้างงานหลังเรียนจบก็จะอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ Okay. Yeah, for the School of Constructions, we will focus something about like construction management, civil engineering, and architectures. So currently, we have seen that students will have a chances to do practice with companies like 3M Canada, DuPont, Microstations, Autodesk. So the graduation employment rate for this program is currently 89%. With the starting median salary is around like 50,000 Canadian dollars per year. สำหรับโรงเรียนหรือว่าสายงานที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างแล้วก็การออกแบบภายในเนาะ SAIT ก็จะมีด้านนี้เปิดสอนด้วยนะครับก็มีหลักสูตรปอตรีด้วยนะครับทีนี้ในส่วนนี้นะครับอัตราการจ้างงานก็จะอยู่ที่ประมาณถ้าเมื่อกี้ฟังไม่ผิดก็ประมาณ 90% ขึ้นนะครับแล้วก็ค่าตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 และ 55,000 เหรียญต่อปีนะครับ Okay. School of Health, I mean
we don't have much option for international students because basically those programs in health science we reserved for local and permanent residents in Canada. So basically I could suggest some programs that we could offer for international students to apply. For example, like opticians, health information management diploma, or dental assisting, which is 1 year certificate. So those programs you are eligible to apply. And of course, so during study for this program, you have a chance to do practice at said clinics first, and then we will help you to get placement in other health and private facilities inside the Calgary cities. And of course, you will get a chance to get support from us about how to apply for the entrance exam, to do, get the license, and then you can be excelled in the future. So basically the graduate employment rate for this program is pretty high. So it's 96%, with the starting median salary is around like $45,000 Canadian per year. สำหรับโรงเรียนด้านเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับก็จะมี3โปรแกรมที่เปิดสอนนะครับคือเกี่ยวข้องกับสายตาในการบริหารจัดการข้อมูลในด้านของสาธารณสุขเนาะแล้วก็จะเป็นเรื่องของผู้ช่วยทันตแพทย์นะครับ3โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่เปิดสอนให้กับนักศึกษาต่างชาตินะครับเขาไม่ได้เปิดสอนทุกโปรแกรมในสคูลนี้ให้กับนักศึกษาต่างชาติเนาะแล้วก็ค่าตอบแทนเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 45,000 เหรียญแล้วก็อัตราการจ้างงานก็สูงกว่า 90% นะครับสำหรับคนที่จบแล้วเนาะแต่ตัว dental assisting เนี่ยก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่เรียน1 ปีนะครับเป็น graduate certificate นะครับแล้วก็มี field placement นะครับคือให้เราไปทำงานในสถานที่ทำงานจริงเนาะซึ่ง SAT ก็จะช่วยเราในการหาที่ทำงานว่าจะเป็นเอกชนหรือของรัฐนะครับแล้วก็จะทำให้เรามีประสบการณ์แล้วก็จะช่วยแนะนำเรื่องของการสอบไลเซนส์ให้เราทำงานประกอบอาชีพทางด้านนี้ได้ด้วยครับ Okay. For School of Information and Communication Technologies. So of course, so if you want to learn something about like technical skills, so definitely we have IT programs that you could try to select and focus maybe about like software development, or if you want to learn something more about hardware, so we have computer system, and of course we also have something about like cyber security, which is a program of information system security as well. And so we have seen students will have a chance to do projects with companies like Amazon Web Service, Oracle, IBM, Microsoft, and for media and communications. So definitely if you want to study something about like professional communications, multimedia. So we have things about like new media production and design, and other specialized programs about journalism, film, televisions, and graphic communications. So in total, I would like to say that the graduate employment rate for this program of information and communication is around 92%, with the starting median salary is around $55,000 Canadian per year. สำหรับโรงเรียนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแล้วก็สื่อนะครับก็มีตั้งแต่สายซอฟต์แวร์สายฮาร์ดแวร์ให้เราเรียนนะครับใครอยากที่เป็นโปรแกรมมิ่งหรือว่าคนผลิตฮาร์ดแวร์ต่างๆเนาะก็มีเรื่องของสื่อนะครับก็เราเห็นหลักสูตรในหน้านี้เนาะแล้วก็ค่าตอบแทนเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 55% ค่าตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 55,000 เหรียญขึ้นไปนะครับประมาณ 50,000 ถึง 55,000 เหรียญขึ้นไปนะครับต่อปีนะครับ The graduation employment rate for this school is how many percent again? It's a 92%, with our starting median salary is around like $55,000 Canadian per year. สำหรับตัวอัตราการจ้างงานจบของสคูลตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ90 กว่า%ขึ้นนะครับ Okay. So for School of Transportation, I will try to go quickly. So we will only focus something about like maintenance. So it could be maintenance for automotive. So we have our own garage that student could do practice with cars from 4 Motors. And for aircraft maintenance, we do have our physical class. At Calgary International Airport. So you can do practice as well. So it's very, hands-on learning. Yes. And for School of Manufacturing and Automations, we have something about like mechanical engineering and welding technicians.
So basically, I have to say that for both school and manufacturing and school of transportation, so we do have the same graduate employment rate for these programs is 89%, with the starting median salary is around like 50,000 Canadian dollars per year. ก็สำหรับโรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งเนาะก็จะมีเปิดสอนตั้งแต่การดูแลบำรุงซ่อมแซมรถยนต์นะครับแล้วก็รวมถึงตัวเครื่องบินด้วยนะครับซึ่ง Calgary เองก็มี International Airport ที่มีเครื่องบินแล้วก็ให้เราได้ไปฝึกงานในการดูแลแล้วก็เรียนรู้จริงกับการทำงานในแบบ practical นะก็คือเรียนรู้จริงนะครับแล้วก็อัตราการจ้างงานนะครับอย่างที่อันนี้แจ้งไปเนาะแต่ว่าตัว average salary ต่อปีก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 55,000 เหรียญขึ้นไปนะครับ Okay. Yes, so that's I mean all of the key programs that I would like to introduce, and of course for Sait, we do have our English program for students that did not meet our IELTS 6.0 with no band below 6. So as you can see on this table, so basically it really depends on your IELTS, your current IELTS, or any equivalent English proficiency test that you have. So we have in total 5 levels. And for example, if you got IELTS like 5.0, so definitely you have to take like 2 levels. And each level of English essay will last for 2 months. So it means that you have to study for 4 months in order to, start your main program later on. And for each level essay, currently our tuition fee is around 3,500 per level. Yeah. ก็สำหรับใครที่ผลสอบภาษาตัว IELTS นะครับยังไม่ถึงเกณฑ์ 6.0 นะครับ IELTS นี่เป็น Academic IELTS นะครับก็สามารถเรียนภาษาอังกฤษ ELF กับที่ Sait ได้นะครับซึ่งทั้งหมดนะครับถ้าไม่นับตัว P Level 1นะส่วนใหญ่ไม่น่าจะมีใครอยู่ในเกณฑ์นั้นครับก็อาจจะนับที่5ระดับนะครับซึ่งถ้าเรามีผลสอบระดับภาษา IELTS หรือผลอื่นๆนะครับอาจจะใช้เทียบระดับภาษาที่จะต้องเรียนได้ซึ่ง1 Level เนี่ยใช้เวลาเรียน2 เดือนคือ8 สัปดาห์นะครับแล้วก็มีเริ่มเรียนนะครับทุกประมาณ2 เดือนเนาะทีนี้นะครับตัวค่าเล่าเรียนนะครับสำหรับต่อ1 level เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 เหรียญแต่ว่าปกติถ้าลงอาจจะลง4 เดือนเนาะคือ2 เทอม2 เทอมของ ELF จะนับเป็น1 semester นะครับก็อยู่ประมาณ 7,500 เหรียญครับ Okay, thank you. So so besides the study, we also have our own facilities like gyms, a swimming pool, and other things that you could improve your physical appearance. As well as we also have our student club that you could join and to do other volunteers work for local Canadians here in the cities. And of course, as Sait, there's one thing that I would like to emphasize is about career center service. So it's totally free for international students. So basically, we would help you with things like how to improve your resume, your CV, how to make your profile better on LinkedIn, how to apply for a job online, and then do more interviews, attend a lot of career fairs, a school and outside of school as well, and things like that. And yes, so definitely we can get you to find jobs after graduations by connecting you with other potential employers, inside and outside of cities. And as you can see from this table, there's one thing that I would like to note on is about health and dental insurance. So basically, when you study in Alberta, you will receive Alberta healthcare card. So this one is totally free, and this could support you a lot in terms of the insurance. But that thing will not cover something about like optical or dental health. So that's why you need to pay extra money for that. And this one will be included in your total tuition fee. ก็ที่เซตนะครับพูดถึงตัว student life นะก็จะมีชมรมมีส่วนของกิจกรรมให้เราออกกำลังกายได้เนาะแล้วก็มีชมรมมี student government นะครับจัดกิจกรรมให้เราได้ใช้ชีวิตนักศึกษาแล้วก็มี support ต่างๆนะครับแต่อันหนึ่งที่อยากจะไฮไลท์นะครับก็คือเรื่องของ
career service นะครับในการให้บริการแล้วก็สนับสนุนด้านการทำงานหรือวิชาชีพเนาะไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวการสัมภาษณ์งานการเตรียมทำ resume CV การทำ LinkedIn การยื่นสมัคร job ออนไลน์เนาะเพราะว่าLinkedIn สำคัญมากนะครับใครที่อยากจะไปอยู่ที่นู่นแล้วก็มีโอกาสการทำงานหลังจากจบเนาะต้องมีโปรไฟล์มีข้อมูลของเรานะครับแล้วก็ใช้ตรงนี้ในการสร้างเน็ตเวิร์กที่จะสร้างคอนเนคชันที่จะช่วยหางานได้เนาะดังนั้นตรงนี้เซตก็จะมีเทรนเรานะครับมีขนส่งสาธารณะนะครับให้ใช้นะครับเป็น UPass เนาะแล้วก็จะมี Job Fair นะครับให้เราได้พบเจอกับอุตสาหกรรมนะครับที่จะจ้างงานเราหลังเรียนจบเลยให้เราไปทำโคออปก็ได้นะครับแล้วก็อย่างนึงก็คือนะครับตัว Alberta อย่างที่บอกไปนะครับรัฐมี health insurance cover ให้เราไปตรวจสุขภาพไม่ใช่ไปรักษาพยาบาลได้นะครับกรณีเจ็บป่วยเนาะแต่ว่านะครับประกันไม่ว่าจะรัฐไหนนะครับของแคนาดาส่วนใหญ่จะเหมือนกันก็คือสายตากับฟันเนี่ยจะไม่ได้ cover ในประกันของรัฐทั่วไปต้องทำแพลนซื้อเพิ่มนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีแนะนำให้ซื้อตัว health and dental insurance นะจะ cover ส่วนของตากับฟันเพิ่มนะครับประมาณนี้ครับที่น่าจะเป็นไฮไลท์ครับ Okay. Yep. So our Sait, we have our own residence inside the school. So definitely you want to live on campus resident, we do have that options. And all of them are fully furnished. And we have many type of options that you could choose. So basically, if you want to live in a single bedroom apartment, so the fee is around like $5,000 per semester. But if you want to live like in a 4-bedroom apartments, it could be $3,000, and 2-bedroom apartments is around like $3,000 per semester. เซตมีหอพักในแคมปัสให้เลือกใช้บริการได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ข้างนอกแต่ถ้าเกิดใครอยากไปหาที่พักเองก็หาได้แล้วก็จะมี floor plan ให้เลือกหลากหลายแต่ที่สำคัญเนี่ยพวกนี้จะเป็น fully furnished นะครับคือมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่เห็นว่ามีตั้งแต่ห้องที่แชร์แล้วก็อยู่ด้วยตัวเองเนาะแล้วก็มีแชร์ common room อย่างนี้นะครับแต่ละคนมีห้องนอนส่วนตัวแล้วก็แชร์ common room นะครับแต่ละอันก็จะมีเรทที่แตกต่างกันออกไป You'll be able to share the slide presentation with us later and then we can share with the audience here today too, right? Oh yeah, sure. Of course, I will send you by email the presentations and you definitely can share with the participants. Yeah, sure. Yeah. Okay. All right. So for the scholarship, this thing you could apply, but just right after you got a confirmed offer from Sait and you pay tuition deposit already, then you can start on that. So basically, you can find a lot of information about scholarship on our website. So the value I have to say could be 1,000, 2,000, or maximum 5,000 Canadian dollars value. And this one you could apply, and then if you were accepted for scholarship, so we will give you the credit of scholarship value to your second semester study here at Sait. So you could use that to pay for your tuition fee of second semester. So this one will not be applied for your first semester as the entrance exam. Yep. สำหรับทุนการศึกษานะครับนักศึกษาต่างชาติสามารถสมัครได้ครับพิเศษนะครับแต่ว่าจะต้องสมัครเรียนได้รับ confirmation ในการตอบรับจ่าย tuition deposit ก่อนนะครับถึงจะยื่นสมัครในส่วนนี้ได้ซึ่งมูลค่าก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึงสูงสุดอาจจะ 5,000 เหรียญนะครับแต่ว่าตรงนี้จะใช้ deduct หรือว่าลดจากเทอมที่2ได้เท่านั้นจะลดจากเทอมแรกไม่ได้ครับ alright okay yeah so here's just an example of a student that we do have scholarship before so yeah so I would like to conclude with our admission summaries so currently at Sait we will have 3 main intakes which is September, January and May and I have to say that most of our program for January and May is full already. So you can start applying for September 2022 right now because we do accept early applications and we do offer conditional acceptance as well. So currently, when you apply to Sait, you have to pay application fee, which is $150. And then after that, if you were accepted by offer from Sait, you will have to pay tuition deposit, which is $1,750. And then you can get a letter acceptance from Sait to apply for visa. And yes, definitely, of course. So when you are submit document to Sait, everything you have to submit online.
by your scan original and translation of your documents from high school or your post-secondaries. And of course, IELTS currently is 6.0 with no band below 6, but we also accept other certificate like TOEFL IBT or Duolingo, which is 115, or PT, things like that. And of course, if you do not meet our English proficiency, we still have before the English program that you could apply to study first. สำหรับข้อมูลสำคัญนะครับในการสมัครไปเรียนที่เซตนะครับก็คือเซตมีตัว early conditional acceptance ให้อย่างเช่นเรียนอยู่ม.6 หรือเรียนอยู่ปี 4 เนาะแล้วก็ยังไม่จบนะครับอาจจะมีเกรดเทอมแรกของม.6 หรือปี 4 ก็ยื่นสมัครก่อนได้เขาอาจจะตอบรับมีเงื่อนไขว่าในตอนที่คุณจบเนี่ยคุณอาจจะต้องมีผลการเรียนของบางรายวิชาตามนี้เนาะอันนี้สามารถทำได้นะครับเพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าเราจะได้เริ่มเรียนในเซตในเทอมที่เราตั้งใจจะเรียนและไม่ต้องรอไปนะครับแล้วก็ค่าสมัครนะครับอยู่ที่150เหรียญถ้าสมัครไปแล้วเซตตอบรับนะครับก็ต้องจ่าย tuition deposit 1,750เหรียญ1,750เหรียญตรงนี้ก็จะไปดีดักออกจากค่าเราเรียนเทอมแรกที่เราต้องจ่ายกับเซตนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะสมัครเรียนนะครับก็ต้องใช้ high school transcript นะครับเพราะว่าหลักสูตรส่วนใหญ่เป็น diploma นะต้องดู high school transcript นะครับแล้วก็ใบจบม.ปลายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจบป.ตรีแล้วก็ต้องใช้ transcript ป.ตรีด้วยแล้วก็ตัวใบจบป.ตรีด้วยนะครับตรงนี้สามารถยื่นเป็นไฟล์ออนไลน์ผ่านทางข้อบันกันได้นะครับแล้วก็หลายวิชานะครับอาจจะดูผลการเรียนเลขนะครับช่วงม.6 นะครับด้วยเนาะแล้วก็ตัวผลภาษานะครับที่นิยมใช้ก็เป็น IELTS แหละครับเพราะว่ามันค่อนข้างมีมาตรฐานเป็น IELTS Academic 6.0 แต่ละด้านไม่ต่ำกว่า 6.0 แล้วก็TOEFL IBT ก็รับนะครับปัจจุบันก็ยังรับ Duolingo อยู่ที่115สำหรับการเริ่มเรียน Fall 2022 1 ปีการศึกษาตอนนี้มีเปิดรับเทอม Fall ก็คือกันยานะครับ Winter คือมกรานะครับช่วงเมย์ก็จะเป็น Spring หรือ Summer นะครับแต่หลักสูตรอาจจะมี intake ที่แตกต่างกันต้องเช็คเป็นรายละเอียดอีกทีนึงเนาะแล้วก็การสมัครเนี่ยก็สามารถติดต่อทางข้อบันกันได้นะครับเราช่วยดำเนินการให้ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายหรือค่าบริการเพิ่มเติมแต่ว่ามีเก็บเป็นค่ามัดจำ 5,000 บาทซึ่งเรารีฟันให้เต็มจำนวนเมื่อไปเรียนแล้วนะครับ Okay. So yeah, before ending my presentations, I would like to let you watch a short videos about our student testimonial, and of course, so feel free to put your questions on the chat box, so I could answer it during the Q&A section. Yeah, the question one first. Yeah. Okay. I'm originally from Vietnam. When I first came to Sait, the first thing came into my mind is it's very, very huge. It actually made me so nervous. I moved from Venezuela. I was so shy. I wouldn't talk to people. You have to leave something you know so well, leave family behind. I was nervous. You're going to the unknown. Decided to contact the residents. I knew I would be in touch with the students and also be on campus. People were really, really welcoming. They helped me a lot in getting to know better about Sait and about the culture and life in here. When the day arrived for my trip to come here, I knew that everything was set up properly. I really liked to see that everything wasn't as complicated as it seemed to be. It offered a lot of places to study. Spend most of the time in the library, and then I can just grab food at Danny's. It's very convenient. You don't have to take transit to go to class. For me, that's like the deal breaker. You can find food anywhere, anytime at Sait. Subway, sushi, Thai food, a bar where students can relax with friends. Whenever I feel that I'm overwhelmed, I always try to take some time off, go to the bowling line, go play ping pong. We do have the gym on campus as well, but it's nice to have the options here on the student building. It makes you actually think, I don't really have an excuse to not do those things because they're all here. I like that. I can go and do my laundry and then I can just wait for it to be done by relaxing in the gaming room. Calgary feels like it's a big city, but at the same time it feels like a small town. City residents, it feels like it's at the heart of the city. It's amazing. You can go to the mountains just 1 hour away. I love hiking. That was something I learned here. I feel that I have a sense of family at Sait.
my coworkers has always been there for me. They care about everything related to you. It's been so fast, 2 years now, and it feels like I'm so well adapted now, trying to kind of remember the first day I arrived here. Sait is kind of like a family to me. I know everything in here. Sait residence felt it was the best experience I could have had in a student residence. Okay, so that's all from my presentations and look forward to answer your questions on Q&A. Yep. หากเห็นว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอมีประโยชน์และคุณชอบมันอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับหากใครติดตามและต้องการรับข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศการพัฒนาทักษะภาษาในต่างประเทศอย่าลืมกด Subscribe และกดแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ลงใน YouTube Channel ของเรานะครับขอบคุณครับ